Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na. Tini khe chung je bo chini broi rao, chini Bru broi rao, Tripura hing di, Assam hing di, Mizoram hing di, je thing ni pho no ong thou. Chini Bru broi rao phathar wo thanng ye samung chayama wo samung tangmo ni kau no tui ye sisa kauma salai na. Khe abo khe kmajama samung hing khe, je maimo samung bo spa hing di, kma hing di, abo dei khe yagnaima rao wo samung tang ou, khe abo ni loge yo tre samung hamyama rao pho no tangnai tong ou. Khe abo dei khe ye ang pho keha brouh bai social media dei khe ye krunglai mi, ba social media dei khe malai mi, Facebook dei khe ye. Hing khe abo brouhha khe bung khe tma hing ye saphi, abo brouhha samo khe, nung kmajama samung tang tong hing poila khe sung ou, khe sungpaimo ni yakgu khe kauma salai ha, salai dei, salai dei, salai dei. Abo je screenshot rao kma rao abo rao le ang nono phnuhsi ya, nono kauboima sa ye khnari nai. Khe nrao joto tikna tongmai yag nai ni baoh panda wo, ba abo jama brouh bai philao ya khe tongmai yag nai ni baoh panda wo khe bo video le snam sei. Khe abo ni baoh panda nrao kaham ma khe ye mchisouh ye bo video no nai di, raisa mo ching kathaoh ya jora. Khe abo dei khe bung social media dei khe ang bai krungphai ye, ang bai kauma salai ha, text rao pho no bangma khe lai ha. Hing khe bung sa ou, nung chini company yo phai ye samung tangphai nai de hing ye. Hing khe ang khe bung no sung ha, kmajama company phi, kmajama samung phi hing ye. Hing khe bung khe sa ou, spa wo se hing ye, spa company yo se, aboro wo samung tangmai ou. Khe nung no 25, 30,000 rao salary pho no provide khe nai company hing ye bung sa ou. Hing khe ang bung no sungphi ha uchih ha, asuh samung kláima, kmajama samung ha asuh 25,000, 30,000 rao talha ni brao offer khe phi tongmo ba. Hing ye sung khe, bung no ang tre kau bangma khe sung ha, kau sungruh sungruh khe sung ha. Hing khe bung sa ou, broi rao no tuibi tuibi ye chini company yo riphaih nai, broi rao no pal saing saing ye chini company yo tuibi naima samung. Hing khe abo samung ma chouh sei, nini samung le samung kláima sei, hing khe tre sal rao khebu reception rao wo tong ye, sasa customer rao no naisao naima, abo dei ma samung wo nung no reception no song ye ri nai. Hing khe abo dei khe ye bung abo dei khe sa ou, khe ang bung no sung ha, hing khe broi rao le brejama broi no tuiphih nai, buktui dei ma jat broi no tuiphih nai hing ye bung no sung ha. Sungpaimo ni yakgu khe bung sung ha, jepho borsi chrai teh khe naima broi no mai ha sing khe tre hamkuh ou. Hing khe borsi bangphi mi pho no 35 basu ni jora ni broi rao ni bsing yo je no pho tuibi mai ou hing ye bung sa ou. Khe abo dei khe sa khe ang bung no tre sungphi ha, hing khe broi keha keha ang nung no tuinang ye ri khe, bsaha rao ang le rang maiphi nai, ba bsaha rao ang le commission maiphi nai hing ye bung no sung ha. Hing khe bung khe sa ou, nini salary yo plus khe ye je nung samung tangmo, nini je abo dei khe nung tuibi mai ha sing khe nini salary yo tre plus khe ye ri nai, commission ri nai. Nung broi keha tuibi mai khe nung no 5,000 commission ri nai. Abo dei khe nung talha ni broi khrouhba tuibi mai khe nini commission 25,000 no ong ha, plus nini salary pho no tong nai, salary jepho 20,000 above nung no ri yag nai. Khe abo dei khe ong ha sing khe nini salary jepho 30 to 40,000 talha ni nung mai nai hing ye bung abo dei khe sa ou. Khe bo video no ang snam ye nrao no ma phnuhmo khe tma ni baoh panda hing khe, chini Tripura, Assam, Mizoram ni broi rao gbangma taoh pho lekha pora asuh kroi, lekha pora tong pho no asuh choung ni si ya khe ongnai rao, brao no philao maimo lama tongmai ou. Khe abo ni baoh panda khe bo video ang snam ye nrao no ma phnuh mi se. Tma mi hing khe nrao keha pho abo jama brouh bai ta philao thou, ba abo dei ma samung chayama wo ta mai sing thou hing ye, bo nrao no keha awareness ri nai ni baoh panda khe ye ang bo video no snam se. Hing khe boro wo ang joto broi sikhla rao no keha kau kchaih ni mchuphi ou, sikhla pho ong thou, zagra pho ong thou, je pho, je borsi chrai juaing khe ong ye tongnai broi rao no joto no ang keha kau kchaih ni mchuphi ou. Nrao je thing zaga wo Mumbai ong thou, Delhi ong thou, nrao abo dei khe city ktokto rao wo samung tang ye tongphi nang pho nrao abo jama samung hamyama wo nrao maising ye tongmai ha sing khe, nrao daiphroi abo jama samung ni pherao ye phai ha sing khe ham nai. Tma mi hing khe ada ada broi rao ni aini thing yo proof pho tongpai ou, arpho ang abo no nrao no direct khe ye sakhouh ye phnuh ya, public no phnuh ni mchu ya. Nrao abo jama samung wo buai buai khe phnuh ye jati yo mkhang sao ye tongmai ha sing khe, nrao ni details rao, nrao ni mmung rao waiha ya waiha ni channel wo ma phnuh khouh nai khe, are ong mi nrao kaham khe ye nrao tong di, samung kaham wo tang di, phathar wo thanng khe samung gbangma tong ou tang nai, abo jama samung ni khui ye nrao ni bsaoh no phai ya mani khe ye tre tre samung wo nrao samung kaham wo tang di. Nrao talha ni 15,000 pho mai thou, 10,000 pho mai thou, 12,000 pho mai thou, arpho nrao boitali ong ya mani khe ye, nrao ni bsaoh no phal ya mani khe ye, nrao abo jama samung kaham wo tang ye nrao rang juga mai ha sing khe nrao baoh panda wo ham nai. Hing khe tre thai kau ang kchaih mchumo khe, broi rao le ja ha phai ya ye tong khe se ham ou, khe mma-mpha rao pho no bo no kaham khe ye janja ni nouhsingkho ni bsa sikhla tongnai, kái ya chuh ya hing phi pho, bsayouh sikhla rao no le pha ye ta chálai di. Nrao mma-mpha no le brao kauphi sa ye, kaham khe sa ye no je khe pho no toing nai. Akhe samo tang tong ou, restaurant wo tang ou, hotel wo tang ou, abo dei khe sa ye no nrao no kauphi sapai tong nai. Bo se nrao ni bsayouh rao le tma ong tong ha, tma souh tong ha, abo no nrao mma-mpha rao keha pho no sinai kroi. Khe abo ni baoh panda wo aini thing yo proof tong ou, broi keha kenoi ni proof tong ou, arphuh ang nrao no share khe ni mchu ya khou. Abo broi rao abo jama samung ni daiphroi do ye baihkhouh mai khe ham nai, are khe nrao no bo aini video dei khe nrao no sirimo pho no ong ha, nrao je thing tong pho, Mumbai tong pho, Delhi yo tong pho, nrao bo video no nuhsao mi asing khe, nrao bo video nuhpaimo ni yakgu wo nrao ni samung no bera mai khe ham nai. Akhe tre thaiha kau khe, nrao se abo deima jat samung wo tangphi ye tongnang pho, tre nrao jati yo pal saing ye, tre jati ni broi khasi ya kho khe tongnai, broi sikhla tongnai, borsi kasouh ya kho khe ong ye tongnai, abo jama broi rao no pal saing saing ye nrao abo jama samung hamya wo ta tuising di. Hing khe abo jama samung hamyama wo nrao tuising ye tong asing khe, nung sahang chaya ongmo thaoh ya, nini jati manang wo nung chaya khe ni nai ye tongmo dei klái ou. Khe are ong mi, nung keha nung je khe pho no chá thou, nung je khe pho no chá ye tong di, nung boitali ong de chánai, ba nung bsaoh pha de chánai, abo nini personal matter. Nung bemai si ya khouh ya khe jati yo nung bkhang sphái ya khe, jati yo nung bkhang saoh ya khe, nung ong ye chárung ye tong mi asing khe abo nung je khe pho no tong di. Arphuh tre jati yo nrao pal saingmo, tre jati yo je taoh wo ang keha abo brouh bai malai ye pal saingmo dei khe ye, ang no pal saingmo dei khe ye, akhe akhe phai di, akhe akhe customer tuibi mai khe, broi tuibi mai khe, akhe akhe rang mai ong hing ye pal saingmo dei khe nrao keha no pho ta saing di. Nrao ni jati ni baoh ye sisa uaingsouh ye samung tang di. Hing khe abo ang no pal saingnaiha brouhha bung brekhe kau saphi, broi chrai no mai ha sing khe, jepho 14, 15 years ni broi rao no mai ha sing khe, borsi 14, borsi 14, 15 khe ongnai, borsi chra khe ongnai broi rao, ba 13, 14, 15, 16, basuh ni broi rao no mai ha sing khe tre rate mai kuh ou, tre rate chukuh ou hing ye sa ou, tre dam mai kuh ou hing ye. Hing khe broi chrai rao no tuinang mai ha sing khe jepho 16 years ni tola, 16 years ni tola, 10 years ni khe bo sahka. Abo asuh ni broi rao no tuinang mai ha sing khe 10,000 commission mai nai khou, 10,000 commission ri nai hing ye sa ou. Khe 10,000 broi keha, broi chrai no jepho broi chrai tuinang nai song ha. Broi chrai no tuinang ye aro company yo khuisoing ri mai khe, 10,000 brouh khrouhha ni commission mai nai. Hing khe tre broi 18 plus broi, 18 to 35 ni borsi ni broi rao no khe bo khrouhha ni 5,000 commission ri nai. Je brouh pal saing ye contact khe ye, aro brao ni company yo khuisoing ye ri mai nai. Khe abo dei khe ye, brouh chema gbangma nrao malai mai ou. Nrao malai ye tong mi asing khe nrao jati yo share khe di, nrao social media dei pho, je dei pho nrao abo deima no share khe ye, joto jati yo siri di. Khe bo video wo ang ma snammo khe, nrao joto no siri nai ni baoh panda wo khe ma snam sei, tma mi hing khe tre buskang rao wo, nrao ni bsa mtui kaham rao, abo jama samung hamyama wo ta klái soing thou, akhe abo jama brouh hamyama bai ta phil yag thou hing ye bo video dei khe nrao joto no siri mi sei. Hing khe specially je Mumbai, Delhi rao wo tongnai, aro thanng ye restaurant wo samung tang mi, hotel wo samung tang mi, ba spa wo samung tang mi, beauty parlour wo samung tang mi hing ye sa ye, mma-mpha no kauphi sa ye, sasaoh ni bsaoh phai ye samung tang tongnai rao. Nrao no ang keha kau ma kchaihphi ou, nrao je abo deima samung tang ye tongmo, mma-mpha no kauphi sa ye nrao ni bsaoh phai ye nrao abo dei khe sasaoh ni brom no nrao phal ye tongmo, abo deima samung ni nrao daiphroi yak bera ye, abo deima samung ni nrao baihkhouh mai khe ham nai, nrao tre samung wo tang ye nrao rangkho poicha juga tong mi asing khe abo le kau kroi, arphuh abo jama samung ni nrao bera mai asing khe ham nai. Specially Mumbai tongnai broi rao, Delhi tongnai rao pho no tongnai, tre tre yo pho tongnai rao pho no tongpai nai, arphuh specially Mumbai yo tongnai rao, aini thing yo proof pho tong ou, ang mchu mi asing khe bai channel wo phnuhkhouh ye ri mai ou, arphuh nrao no ang jora ri nai, jora ri ye tre buskang rao wo tre brouh kta kta rao no nrao abo dei khe pal saing ye tong mi asing khe, tre abo deima hamyama wo nrao tuising ni choung ye tong mi asing khe, nrao ni photo bai, mkhang bai pah ha, nrao ni mmung, nrao ni details pah ha, aini channel wo souhphai nai, arphuh le nung sasaoh pho brom bai nai, nini mma-mpha pho brom bai nai. Khe abo ni baoh panda wo, nrao no ang warning rimo le ong ya, nrao no skri skroih khe ye nrao no ang abo dei khe tumo le ong ya. Himba nrao no keha suggestion rimo se, abo dei khe tang di, abo deima samung ni yak bera ye nrao samung kaham wo tang ye rangkho poicha juga di, tangmai ya asing khe bo no wo phai ye mma-mpha no nangkhruh tongphai di hing ye kau ma kchaihmo kau se. Khe basuh no ang kau sa ni mchu ou, basuh ang kau saphai thing rao wo ang masuh kau sa kromo rao ta sing khe nrao khoma khe di, khe tre nrao masuh kau tiri mchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe nrao ang no siri di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.